Спасательёслэн валтӥсь ужан тӥрлыксы нырысь вал лом, лопата но кирка, вера элькун МЧС-лэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Соос али но кылемын котькуд тылпу кысӥсь автомашинаын. Но вашкала тӥрлыкен ӵош «Спасаем жизни ради вас» нимам экспозициын али кутӥськись выль ужан амалъёс но возьматэмын. Роботъёс уже, беспилотникъёс ужало. Ведь со ваньмыз асьме Удмуртиын, асьме МЧС Удмуртиын со кылдӥз. И со вӧлмиз быдэс Россие. Озьы ик ми малпанмес быдэстӥм. Тӥни та выль оборудование, Тропа-3 шуиськом. Малы солэн тропа? Со отчы ужаны быгатэ, со кытчы калык, адямилэн, спасательёслэн пыремзы уг луы. Тани кытын электрический ток вань бадӟым, кытын нефть ӝуа, кытын газ пуштылэ. Экспозициын нырысетӥосыз пӧлын тодматскизы егитъёс. Полина Хапаева МЧС-ын ужаны малпаське. Та адӟытон со мылкыдзэ юнматӥз гинэ. Нылаш лыдъя, экспозиция мукет егитъёсты но та ӧнере кыскоз. Нош сое радъясьёс оскытӥзы, адӟытонэн дорысь потатэк но тодматскыны луоз. Будет открыта онлайн-выставка, сопровождающая закадровым голосом. И я думаю, что те, кто учится на сегодняшний день в школах, это те, кто завтра может встать в ряды нашего главного управления МЧС по Удмуртской Республике. Ватсалом на, Йӧскалык музейын адӟытонэн тодматскыны луоз толшорозь. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».